turang ras senina i bas gelar Tuhanta Jesus Kristus, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Gia situasinta si nihadapi kita paksa genduari, tetap kita mindo gegeh man Dibata, gelah banci kita beribadah bagi biasana i bas minggu-minggu si reh enda. Kerna berita ras perdalinen bage pe rencana gerejanta enggo ibagiken ku serayan sektor masing-masing. Kata penaruh. Meriah ukurta pulung bas mengketi kebaktin Minggu Trinitatis enda, e me minggu i ja gerejanta nggejapken keleng ate ras pengarak-ngarak Dibata arah pengidahta kerna Dibata si Telu Sada, e me Dibata Bapa, Anak, ras Kesah Si Badia. Minggu enda iajuk kita nggejapken kinirsadan Dibata alu nehken padanNa si ibenaken arah Dibata nepadoni ras isiNa seh ku karya keselamatenNa arah Tuhanta Jesus Kristus, ras bage pe penemani Kesah Si Badia seh ku pendungi jaman. Mari sibuka Kitab Ende-endenta nomor 424. Puji kami Kam, Dibata si Mbelin, alu ende-ende si meriah. Suari ras berngi, kawali kami min, segelah la celus bas percuban. Sangap kal kalak si nalem bandu e, daten tuah ras kesenangen pe. Sangap kal kalak si nalem bandu e, daten tuah ras kesenangen pe. Dibata sajalah tetap si man pujin, endeskenlah geluhta man baNa min. Tetap Ia si mperdiateken kita min, kelengNa man banta la erkeri. Sangap kal kalak si nalem bandu e, daten tuah ras kesenangen pe. Sangap kal kalak si nalem bandu e, daten tuah ras kesenangen pe. I bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus Tuhanta, ras i bas gelar Kesah Si Badia, kejuah-juahen jadi sikerajangen kalak si ngerembakken dirina ras Dibata, bage pe si njaga kinirsadanna ras Dibata. Kekelengen ras kemulian Dibata si nemani kegeluhenta, genduari nari seh rasa lalap. Amin. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Tapi aku kuendeken kap puji-pujinku man baNdu, kubahan me persembahenku man baNdu, janah kusehken ateku kai si enggo kupadanken, sebab i bas Kam nari kap rehna keselamaten, Tuhan. Erpalasken kata Dibata enda, mari sipuji Ia arah Kitap Ende-endenta nomor 41. Pujin man Dibata Bapa, Anak ras Kesah Si Badia. Dibatanta erdolat dingen erkuasa. Enggo itepaNa langit ras doni, rikut ras kerina isina alu mehuli. Ipuji kami Kam, Tuhan, Kam Dibata si erdolat dingen erkuasa. Yesus Kristus si enggo reh ku doni enda, reh Ia maba perdamen ras keselamaten arah kematen i kayu persilang, italukenNa kematen, jenari nangkih ku Surga guna nikapken ingan man manusia. Ipuji kami perbahanenNdu si mbelin, kematenNdu nelamatken kami si perdosa. Dibata tetap njagai dingen mere kepentaren man banta arah Kesah Si Badia, seh maka la kita melumang dingen talu ibahan doni enda. Ipuji Kam, o Tuhan, gegeh ras kepentarenNdu kap, si erbahan kami ngasup naluken perbeben doni enda. Sipenangkih pujinta man Dibata si Telu Sada alu ngendeken Kitap Ende-endenta nomor 63. Dibata enggo ncidahken kemulianNa, mereken perkuah ateNa arah Yesus Kristus, ras njagai kegeluhenta arah Kesah Si Badia, si gejap nge ndia pendahin Dibata e i bas kegeluhenta. Bengket kita ku bas paksa teneng. Mari tole siakuken dosanta arah ende-endenta nomor 417. Kam Yesus Tuhanku, palas kegeluhenku, reh aku ngadap man bandu. kita pengalemi dosa. Itandai Dibata nge manusia i bas kinilangasupenna ngerembakken diri man Dibata si Badia, maka nina, "Kutamaken me undang-undangKu ku bas pusuhna, janah Kusuratken me ku bas ukurna." Tole nina, "Kulupaken me dosa-dosana ras perbahanenna si jahat." Bagem nina Dibata man banta kerina. Amin. Si penangkih pujinta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata, arah ende-endenta nomor 56. Bapa si perkuah, min kami tuah, i bas terang ayondu min kami erdalin erdahin. Bere min tep-tep wari, dame bas Kam nari. Aku ban KesahNdu e, rembak min ku Kristus pe. Gundari seh paksana kita ngogeken Kata Dibata si pemena, si ibuat i bas Kitap Amos, bindu 5, ayat 6 seh 14, mari ras kita ngogekenca, kami erban sorana. Dahilah Tuhan maka kam nggeluh. Adi lang, desken api si gurlah me Ia, maka meseng ibahanNa bangsa Israel. Meseng me anak kuta Betel ipan api e, janah ise pe la ngasup nimpetisa. Cilaka me kam, o kam si nalihken kebujuren si pentar jadi nggeduk, dingen ndampesken kebenaren ku taneh. Tuhan kap si njadiken bintang-bintang, bintang Kartika ras bintang Timur, isalihkenNa kegelapen jadi suari, suari jadi berngi. IlebuhNa lau lawit, jenari iamburkenNa ku doni, gelarNa e me kap Tuhan. Kalak si mbisa ikernepkenNa, benteng-bentengna iradaskenNa. Segat atendu man kalak si pang alu terus terang mandang kam, dingen nembeh atendu man kalak si nuriken si tuhu-tuhuna i bas pengadilen. Kalak si musil-musil itindihndu, janah ipaksandu ia mereken pagena. E maka aminna enggo pe ipajekkenndu rumahndu gedung batu, labo pagi kam ngianisa. Enggo pe isuanindu peken anggur si mejile, labo pagi inemndu lau anggur e. Kueteh nge uga belinna dosandu, janah uga lalana kejahaten si ilakokenndu. Kalak bujur itindihndu, kalak ngalo duit sisip kam, janah iolang-olangindu kalak musil maka ola datca kebujuren i bas pengadilen. E maka i bas paksa si bage sip saja kalak pantas, sebab paksa jahat kap e. Daramilah si mehuli, ola si jahat, maka kam nggeluh. Adi bage Tuhan Dibata si Mada Kuasa tuhu-tuhu rembak ras kam, bagi si ikatakenndu rusur. Seh jenda kata Dibata, ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Mari ras kita ertoto, ertoto kita. O Tuhan Dibata si mada kegeluhen kami, meriah ukur kami, malem ate kami bas minggu enda, o Tuhan, banci denga kami reh erjimpuh nembah man baNdu, guna ngataken bujur, ncidahken keriahen ukur kami, bage pe guna ngaloken gegeh i bas Kam nari arah KataNdu si badia. Enggo sikap kami kerina, Bapa, ngaloken KataNdu. E maka sampati kami alu gegeh kuasa KesahNdu, gelah siat KataNdu i bas pusuh kami, jadi gegeh man kami bas ndalani wari-wari si bereken Kam. Pake kemahenNdu, Tuhan, nuriken kebenaren KataNdu, sebab kerina kami ertedeh ate tetap ngaloken KataNdu. I bas gelar Jesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Senina ras turang si kelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi oratenta i bas minggu si sendah, minggu UEM, i bas kerjasamanta ras piga-piga gereja, Jerman, Afrika, ras Asia, ersada kita i bas liturgi penembahen man Tuhan. Kata Dibata pe si jadi oratenta i bas Matius 12 ayat 15 seh 21, enda jadi gegeh i bas persadanta e. Matius 12 ayat 15 seh ayat 21, bagenda nina Kata Dibata, Persuruhen pilihen Dibata. Kenca ieteh Jesus sura-sura kalak Parisi e, lawes Ia i bas rumah pertoton kalak Jahudi e nari. Nterem kalak ngikutken Ia, ipepalemNa kerina kalak si pinakiten, jenari ipersingetiNa gelah man ise pe ola ituriken kerna Ia. Si enda jadi gelah seh kai si enggo ikataken Dibata arah Nabi Jesaya nina, "Enda me persuruhenKu si enggo Kupilih, ia me si Kukelengi dingen si ngena ateKu. Kubereken me KesahKu man bana, janah ia me si meritaken kebujurenKu man kerina bangsa. Tapi labo ia pagi rubat ntah serko, bage pe labo ia ngerana alu sora megang i pasar si meriah. Buluh si enggo mbeltuk la ipenggelkenna, lampu si milep-ilep la inimpetina. La ia erngadi-ngadi seh menang, ibahanna keadilen e. Janah i bas ia me kerina bangsa-bangsa erpengarapen." Seh i jenda me pengogen Kata Dibata si jadi renungenta i bas minggu si sendah. Salam sehat mejuah-juah man banta kerina, i japa pe kita tading, i japa kita ringan perpulungen si kelengi Tuhan. Arah ogenta enda isingetken man banta kerna persuruhen Tuhan. E maka tema si enggo tetapken bas gerejanta pe pilihen, persuruhen pilihen Dibata. Adi sidah i bas invokasio ndai, em si Juna, ia sekalak persuruhen, lit pengakunna, lit pengakunna man Dibata, "Kusehken ateku, kai si enggo kupadanken man Tuhan." Engkai erkiteken persuruhen pemena ia nogan, ngeluk, tapi erkiteken ipersingeti Tuhan, arah cara Tuhan, e maka minter mulihken lit pengakunna. Jadi, pengakuan ulang untuk berkomitmen. Erkiteken dahin si pemena, ya, banci tanda kutip gagal, la idahiken alu mehuli, tapi ipersingeti Tuhan, e makana lit komitmen. I bas Amos ndai sidah uga Amos erdahin selaku persuruhen Tuhan i bas konteks zamanna guna nehken Kata Dibata. E maka Tuhan Jesus i bas ogenta enda jadi persuruhen Tuhan si reh langsung i Surga nari. Sebab kerina persuruhen nabi-nabi si awal, kerina e la berhasil dalam arti ndatken penulaken, ndatken penulaken. Janah enda banci sidat arah turi-turin si ibahan Jesus kerna sekalak raja si lawes ku ingan si ndauh, maka isuruhna kalak nggarap njaga ertana, njaga jumana, ngusahai jumana. Kenca ia akapna berhasil, suruhna suruh-suruhenna guna ngelegi sewa, ngelegi ulih juma ndai, tapi itangkap si mada, si erdahin, si nguasai, si ngusahai juma ndai, itangkapna suruh-suruhen ndai, bal-balina. Bage piga-piga kali, seh nina terakhir anak buah atena isuruhna, tentu e mbiar kari ia. Mbiar kari ia. Tapi e pe kinatana arah turi-turin si ibahan Jesus, maka e pe itangkap, ia ahli waris, tangkap gelah banta kerina. Ah, ndai gambaren manusia si isuruh Tuhan gelah ngikutken katana, nembah Ia arah erbage-bage cara, arah persuruhen-persuruhen. Tapi kinatana manusia ndai tetap mekeng. Em gambaren si newa kebun anggur. E gambaren Israel si tuhuna ibanna. E maka, ya, arah e banci siterima, kai maka kalak Jahudi bage nekatna guna munuh Yesus? Perban arah ajarenna pe isindir ia. Jadi Jesus si tuhuna erdahin nehken sura-sura Tuhan, dua kata i jenda si tuhuna isehken, kebujurenKu, ayat 18. Ia nehken kebujurenKu, mispat, lurus, kebujuren Dibata. E maka ayat 19 terakhir, ibahanna keadilen, sedeka, keadilen. Adil bas Dibata, ertina seluruh umat. Bas kalak Jahudi adil e hanya ia, hanya kelompokna. Jadi, kalak si deban, ya, jadi ranting neraka pe la dalih, cocok. Jadi, reh Dibata ncidahken kebujuren ras keadilen, janah enda ndai alu jelas isehken i bas Amos. Dahilah Tuhan, Tuhan si mada kebujuren ras keadilen. Jadi persuruhen e sendiri reh ku doni enda, nabi-nabi sendiri reh ku doni enda, guna mereken kebujuren Dibata, ncidahken gelah erdalin i bas dalin pinter. Adi nina i bas Jesaya jelas, dalin Tuhan, dalin si badia, dalin pinter, jalan lurus nina ka i bas kitab Perbahanen Rasul, jalan lurus. Jadi jalan lurus enda e jalan Tuhan, jalan keselamaten, jalan keselamaten manusia. Kebujuren i je bahasana. E ibahan Tuhan, em dahin Yesus reh. E maka kitab Lukas pe ngutip Jesaya, Matius pe ndai Jesaya, tapi Lukas ikutipna, "Tahun rahmat Tuhan telah tiba." E kebujuren e, pembebasen, tahun pembebasen. Jadi jenda ndai bas ayat arah das isingetken maka Yesus reh, Yesus erdahin, ipepalemna nterem kalak si sakit, kalak si tertaban, si tertindas. Adi i bas Lukas jelas kalak terpenjara, kalak si setan, ikuasai setan, kalak si tertindas secara ekonomi, tertindas secara politik. Miskin nina e bage. Lit memang istilah miskin mbue i bas pustaka. Miskin dalam arti kurang pemetehna pe miskin. Miskin dalam arti kurang ndatken kebutuhen nggeluh. Miskin dalam arti kurang ndatken keadilen. Erkiteken pembatasen-pembatasen si cukup mbelin ibereken man bana. Jadi Yesus e reh mbebasken si e kerina. Em dahin Yesus. Mispat ras sedeka. Janah enda duana jadi, adi e jadi, adi sioge bas Jesaya, e maka terjadi syalom. Adi enda ndai terjadi, em terjadi syalom. E maka kai nina Johanes, Yesus pe katakenna, "Jeralah, kerajaan surga enggo ndeher. Kerajaan surga enggo reh, kerajaan surga itulah kerajaan syalom, kerajaan damai sejahtera." Jadi perpulungen si ikelengi Tuhan, arah enda sidah uga Jesus Tuhanta em si man ikutenta, Ia persuruhen pilihen Tuhan e, e lanai teraguken kita, arah tindakenNa, arah perbahanenNa, arah pengajarenNa, Ia maba kebujuren, keadilen Tuhan. Janah adi kita nggeluh i bas pengajaren, nggeluh i bas kai si bahan Yesus e, erpengendes tuhu-tuhu man baNa, maka damai sejahtera jadi bas kita. Uga enda jadi, la banci lang, kebujuren si baba Dibata e harus ka lit i bas kita, lit i bas geluhta. Em si kita ikataken bangsa-bangsa pilihen nina i bas surat Petrus. Enggo terpilih kita jadi bangsa si badia, nggeluh i bas kerajaan Dibata ndai, nggeluh i bas kebujuren ras keadilen. Janah otomatis perban kita pengikut Yesus e ka pe isuruh ka nge i bas Markus, i bas Matius 28, jelas. Suruh ka kita berkat, jadi persuruhen ka. Jadi persuruhen bagi kai si bahan Yesus ndai ka. Jadi kita ka sendiri harus maba kebujuren ras keadilen Tuhan bas geluhta. Maba kebujuren ras keadilen Tuhan bas geluhta. Enda perlu kita memang hati-hati, sebab megati kang genduari, ya, kalak ngataken kebujuren, si maba kebujuren, kebenaran, ya pasti itulak nina. Ya, tapi perlu sikoreksi, kebujuren, keadilen si maksud kita kai? Siapa yang berani berbicara benar ini disingkirkan, ningen ka genduari banci. Ras memang sepanjang sejarah lit nge bage. Tapi perlu rusur sikoreksi, kebenaran apa yang kita suarakan? Apakah kebenaran kita sendiri? Melala nge bage, benar menurut pemahamenna. E maka melala bas persidang-sidangen gereja pe, ya, turah soal. Mengaku kebenaran sendiri. Kebujuren, kebenaran, keadilen si ibereken Dibata, e la mpertahanken diri. E maka nina ndai jenda, buluh si punggur la ipenggelken, lampu si milep-milep la inipeti, la megang sorana, kai ertina, la rubat nina ndai, la gerupuh, la gejek, kai ertina, tidak mempertahankan diri. Kebenaran itu demi situasi e sendiri, demi si bersangkutan e sendiri. E maka mekeng kita, megegeh kita memperjuangkan sesuatu, tapi itu ada kaitan kepada kita, e perlu sikoreksi. Langa kebenaran Dibata. Kebenaran Dibata itu demi si yang bersangkutan. Merawa kita man sekalak si la pas. E ndai bas Amos. Ya merawa, silakan. La pas. Ngalo sisip kam nina. Kalak ngalo sisip harus berani kita. Tapi la lit untung man banta. La lit gunana banta. Itu kebenaran ilahi. Bage ia, gelah sidah ka kari bas geluhta enda. Melala secara politik negaranta enda, woi, ini kebenaran, demo, kai. Tapi itu demi kepentingan dia sendiri dan kelompoknya. Perlu hati-hati. Apakah demi si ipandangna e? Labo demi gelah jatuhken, gelah menghancurkan. Itu bukan kebenaran ilahi. Jadi kebujuren Dibata e demi si bersangkutan e. Em Jesus reh maba kebujuren e man banta guna kita. E gengkenna seh berbilur-bilur. Si enggo siorati e, enggo silewati Jumat Agung. Jadi mari perpulungen si ikelengi Tuhan, ya, persuruhen pilihen Dibata, kita pe termasuk e. Mari sibaba kebujuren keadilen Tuhan bas geluhta. Cibenaken i tengah jabuta nari. Cidahken kebujuren, bujur sebagai bapa, bujur sebagai nande, bujur sebagai anak. Bujur kita nggeluh, adil kita nggeluh, adil kita. Kami ya ndube sanga anak-anak kitik guna menuanken keadilen e, itu sebagai pelajaran saja, gelah terjadi bage. Ya, contoh si usur ibahan kami, misalna i tukur pangan-pangan, tah buah duku misalna, contoh, bagi, bagi, lit si mbagi, bagi, piga rumah bagi sekian. E maka si mbagi pudi muat, buat kerina, oke. Jadi, kari si la kerisa, ya silakan dia bersedekah, membagi misalna. Banci, silakan ntabeh, silakan, oke. Contoh-contoh si kecil. Gelah sisuanken kebujuren keadilen e i tengah-tengah jabuta nari. Harus memang belajar kita. Belajar kita guna si e. Jadi kunci pertama belajarenta tidak mempertahankan diri, bukan untuk diri sendiri, tapi demi yang lain. Itulah kebujuren keadilen Tuhan. Alu bage, terakhir sekali nari, damai sejahtera pasti terjadi. Adi kebujuren ras keadilen sidakepen nina bas pustaka enda, damai sejahtera pasti. Keriahen kemalemen ate pasti jadi. I ja kin e ninta rusur? Tentu jelas. Engkai maka la dame negaranta enda? Engkai maka la dame kita nggeluh? Engkai maka kita erkiteken melala denga kebujuren keadilen e hanya sepihak. Adi man banta bage min ateta, tapi man kalak ula, penderitaan si tuhuna man banta. Jadi Dibata masu-masu kita, gelah kita pe jadi persuruhen, pilihen si mehuli, pilihen Dibata, erti pilihen ningen e, ertina punya kualitas. Tuhan si masu-masu kita kerina. Amin. Ertoto kita. Bujur Tuhan, kataNdu si badia enggo aloken kami. Pasu-pasu kami, Tuhan. Kami pe kap persuruhenNdu, sebab Kam sendiri enggo reh ku doni jadi persuruhen si mehuli. Tuhan Yesus Kristus reh guna maba kebujuren, maba keadilen, la mpertahanken bana, tapi guna kiniulin manusia, seh Ia berkorban. Jadi enda Kam jadi gegeh kami, guna ndahiken persuruhen si isuruhNdu ka man kami. Kami jadi pilihen Dibata, guna ncidahken kebujuren, keadilen i bas kegeluhen kami sekalak-sekalak. Bujur Tuhan sampati kami, alu gegeh kuasa kataNdu ras kuasa KesahNdu, gelah segedang-gedang geluh kami tuhu-tuhu enda banci jadi. Endam pertoton kami, Tuhan, i bas gelar Jesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, mari dage radu ras kita ngakuken kinitekenta, ninta dage alu ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Meriah ukurta, e maka sikataken bujur man Tuhan. Marilah siendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata rikut ras pengakun keriahen ukurta bagi si iakuken Raja Daud i bas 1 Kronika 29 ayat 17 nina, "Kueteh maka Kam si nguji pusuh peraten, dingen meriah iakapNdu ras bangsa si ertutus ate. i bas pusuh peraten si bersih ras bujur, meriah ukurku merekenca enda kerina man bandu, janah kuidah kuga bangsandu si enggo pulung i jenda alu meriah ukur maba persembahen-persembahen man bandu. Tupung kita nehken persembahen pengataken bujurta, mari ras kita rende muji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 471. Mari ras kita ertoto kerna persembahen pengataken bujurta, bage pe kerna pertoton syafaatta, ertoto kita. O Tuhan Dibata Bapa si melias, bujur sehken kami man baNdu, Tuhan, i bas iberekenNdu waktu kesempaten man kami, guna reh ersembah man baNdu i bas kebaktin kami, amin gia i bas jabu kami masing-masing kami pulung, o Tuhan. Tek kal kami enda jadi persembahen si merim i adepen Tuhan. I bas kepulungen kami enda pe enggo ka ipersada kami gegeh kami, arah kiniliten si enggo ibereken Kam, jadi persembahen pengataken bujur kami, Tuhan. Pasu-pasu dage persembahen enda, gelah ipakeken e guna kiniulin bas gereja Tuhan. Pasu-pasu pe pencarin kami, uga litna kami ngasup sanga situasi bagenda e, o Tuhan. Pasu-pasu pe si lit denga i bas kami, si tading bas kami, kerina ka ipakeken kami guna kiniulin geluh kami, bage pe guna mpermuliaken Kam. Tuhan Dibata, Bapa si melias, raduken si e pe i bas minggu-minggu enda, maka anak-anakNdu pe lit piga-piga ermeriah ukur, enggo ka sehkenna persembahen perpuluhen tah bagin perpuluhen pe. Pasu-pasu dingen alokenndu, Tuhan, kerina anak-anakNdu si enggo ngendesken persembahen perpuluhen enda. Bage pe anakNdu si meriah ukur, malem atena, cidahkenna tanda ermengkah atena. Pasu-pasuNdu dage kerina gelah malem atena. Persembahen e pe erguna i bas gerejaNdu. Kekelengen kami Rut beru Ginting, Hagena beru Ginting, Pinta beru Ginting, bage pe Bapa Juliet Ginting, Bapa Esra Sinulingga, Bapa Serli Sembiring, Bapa Heber Purba, Pertua Emeritus Bapa Malemta Ginting, Naras Bapa Juni Kaban, Edward Sembiring, Pertua Bapa Wina Kaban, kerina anak-anakNdu enda pasu-pasuNdu, pasu-pasuNdu keluargana, gelah ia pe tetap malem meriah ukurna, o Tuhan. O Dibata, Bapa si melias, bage pe ertoto kami terkhusus tetap enda itotoken kami kerna pandemi COVID-19 enda, Tuhan. Bapa, enggo ndekah enda jadi, enggo ndekah kami ndatken pembatasen-pembatasen si susah kal iakap kami guna ndalanisa, janah enda me lit kami rencana guna nggeluh normal i bas keadaan si la iakap kami normal, Tuhan. E maka sampati kal kami, ajari kerina anak-anakNdu, gelah tetap ngikuti protokol kesehatan, sebab virus langa bo bene, Bapa, bahkan tetap denga nge tambah si terpapar. E maka sampati kal kami gelah ula tambah, Tuhan, beluh kami kerina erlajar guna njaga kesehatan bagi si enggo iaturken pemerintah kami. E maka pemerintah kami pe sampati kami ia tetap, gelah beluh ka ia ngaturken uga si mehulina nandangi rayat si rulo enda. Gelah sehat-sehat ka kami, Tuhan, ekonomi pe banci ka erdalin, Bapa. Terlebih-lebih kerna anak sekolah si masuk kam enda ajaren baru, Bapa. I bas si e mungkin mbue ka nge kecemasen-kecemasen i bas kami. Tapi tek kal kami bekas penjujurindu pemerintah kami, banci nge iaturkenna kari alu mehuli, maka terjaga, terkawal kal kami kerina. Enggo bias, Bapa, enggo latih kap kami ngadapi si enda, Bapa. IarapkenNdu kin kami mehuli, tentuna, Bapa, kami enda tetap nge manusia si la mehuli, Bapa. E maka mekuah kal ateNdu, perkuah ateNdu nge enda sampat iarapken kami tetap i bas geluh kami, Bapa. Bujur Tuhan, i bas tiap situasi kami kerina anak-anakNdu, i japa pe tading, Kam si mpegegehisa, Tuhan. Jenari mungkin keluarga-keluarga kami pe enggo ndekah enda kami la banci jumpa, Tuhan, e pe kawali amin la gia pulung i tengah-tengah jabu masing-masing. Tuhan, Kam ngenca pengendesen kami, gerejaNdu GBKP enda pe pasu-pasu Kam. Sebab melala kal program si man dalanen, Bapa, sidang sinode pe tertunda, sidang klasis pe tertunda, Bapa, bage pe program-program bas runggun melala kal si man dalanenken. Tuhan, ngarap kal kami i bas waktu si ndeher enda, banci enda berangsur idalanken kami. Persadan kami, keriahen ukur kami banci icidahken kami ras-ras i bas kerina pelayanen-pelayanen kami, Tuhan. Bujur Bapa, pasu-pasu kami tetap sebab Kam ngenca Dibata pengendesen kami. Bagendam pertoton pengarapen kami, Tuhan, dengkehken dage kami, Bapa, reh kami bas gelar Jesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Mari sisehken perpadanenta man Dibata. Dibata me si mereken kegeluhen, jenari iberena kegeluhen si mbaru man bandu arah Jesus Kristus, janah tetap ipelimbaruina gegehndu arah Kesah Si Badia. Erpadan aku, Tuhan, ateku ngergaken kegeluhen si iberekenNdu. Erpadan aku, Tuhan, tetap ngusih perbahanenNdu si enggo ituduhkenNdu i bas Jesus Kristus. Erpadan aku, Tuhan, tetap makeken kepentaren si enggo ijujurkenNdu arah Kesah Si Badia. Guna mpeteguhi perpadanenta man Dibata, mari ras ka kita rende muji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 413. Mari ras kita ertoto bagi si niajari Tuhan Jesus, ninta dage alu ras-ras, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Berelah perukuren ras kinitekenndu ipelimbarui Dibata, alu bage ngasup kam njagai dirindu, bage pe njagai persadanndu ras perpulungenna i bas keleng ate. Guna si e alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Kemalemen ate si rehna i bas Dibata nari, si la terukuri manusia, e lah si ngarak-ngarak kegeluhenndu, erpalasken persadanndu ras Kristus Jesus. Amin. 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 Mejuah-juah man banta kerina, salam sehat. Kam Tuhan teman si tuhu-tuhu, lias atendu jaminen geluhku. Teguhndu aku ku bas dalinndu, oh Yesus, Kam terang i bas geluhku. La pediandu aku erdalan sisada, kune mberat bebanku. Kupetetap me ukurku man bandu saja, puji sembahku bandu. Segedap wari la lalar lepak perdalanku, sebab Tuhan negu tanku metegu. Pegegehi Tuhan kinitekenku, gelah la aku kote. Ernalem saja bandu i bas geluhku, puji sembahku bandu. Kupuji gelarNdu, o Tuhan, i bas kerina dampar kegeluhenku. Erkuasalah seh rasa lalap, seh rasa lalap. Kam Yesus Kristus Bapa dame, si bereken kami kemalemen ate. Rembak ras Kam Tuhan, arapenku la pernah bene. O Kesah Badia bengketi, lah min pusuhku segedang wari. La lalar lepak perdalanku, sebab Tuhan negu tanku metegu. Pegegehi Tuhan kinitekenku, gelah la aku kote. Ernalem saja bandu i bas geluhku, puji sembahku bandu. Kupuji gelarNdu, o Tuhan, i bas kerina dampar kegeluhenku. Erkuasalah seh rasa lalap, seh rasa lalap. Kam Yesus Kristus Bapa dame, si bereken kami kemalemen ate. Rembak ras Kam Tuhan, arapenku la pernah bene. Kupuji gelarNdu, o Tuhan, i bas kerina dampar kegeluhenku.